Satu minggu yang lalu. Kadun, ya Allah. Padahal aneh. Walah lah, kangen aja tuh markah nih, kalau Parko. Ya, rasa Parko, bebas aja, tahu Parko. Itu anak tuh, siapa? Makanya ke aksesoris motor. Daun motor, tuan banding ke markah. Oh, andai ya, ada mesen. Bapak tenyingga no lah. Yang kanan lewat. YouTube kan lewat. Ba Facebook jangan ngemas bae banyak kita rokok. Lokasi kebun Randu Mantang, guys. Untuk sagar aran ini. Ya ajak nih. Milu culin no tak nyeken kerisaq gendang. Nyen milu culin ndeq, ene. Mol anak jadi tukang gendang kena nih, ndeq culin. Mak Mol. Mak Mol. Mol jadi tukang gendang. Timan. Hari pukul 4. Pamor, bilin main, Pamor. Pandan Indah. Pandan Indah, Pamor, guys. Nih rapet nih, Wapal sa nih leq kebun Randu Mantang sedin rorong. Itu kecimolnya, guys, Iqbal Bal. Kalah nih. Bilin nyongkol Bang Mas Mas, gelogor. Ini menang pokok dia. Mantang tak Wapal saja lagu nih lenano nyongkol Mas Mas. Kopang gelogor. Dekat masjid be. Negara. Eh, Awan, araq siapa cewek kamu? Hah? Apa yang berjanji, Wi? Kita belum, kita belum. Sepil belum, Awan, Awan. Sepil belum, nyelem mai, membani. Buka, buka, buka. Buka, Ewa, buka, buka. Buka, Ewa. Pokoknya, iya, buka, buka. Solah bulun hakin deh, guys. Ganas. Embe. Belum perahu tadi, dek kanya ada catok. Aoq, iya, wah, hakit ya. Simbeno. Simbeno. Tiang tuna. Simbeno, apa ya? Iya. Aku coba anu anti arah main. Nane na, nane na begendang. Terus bulu ne, wah. Seda bulu ne laun adit. Ya bekeh, kan aku. Sok ndeq becatok sejelo tie. Ndeq tetuk lilaq kok kedung lurus tie. Aneh. Kenapa? Saya salahan. Wih, aksesoris berjalan. Nane tukang salon berjalan. Tukang catok berjalan. Yo, yang minat perawatan, yo. Perawatan gratis. Perawatan gratis. Aoq, oh, den, den. Dia power dia. Lukis juga meresik. Kis, samprek ke bes sekalian. Anak sekotong dia nyepil. foto. Umbe leq Luna nah. Kan tecatek. Marpel, Marpel, berembe masalah cupek ane ndeq taoq semeton. Ite bekecimol, ite ndeq tuah. Anu, urus saq meno-meno, alur netizen doang saq demen aja berembe. Alur netizen, netizen berembe Tiara, Ari. Oh. Ganggu urus pribadi dengan, ndeq Tiara ndeq. Karma, karma laun kan ndeq taon. Iya, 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 iya. Oh, masih lemaq laguq. Masih anu kecimol laguq anu, cupeng. Masih lagukan lemari dengan anu. Jok embe, jok te anu, 4,5, Bos. Tiara nyeken catok anu nih, Putra. Saq ketaon masalah nje netizen, netizen nah minaq-minaq anu, apalagi saq TKI versus personil kecimol ite ndeq taon ape-ape. Ite ngejawab bare-baren selapuq kene isiqne susah. Ya, gerak nyongkol cupeng malik entan. Ndeq nyongkol cupeng hani jaq. Biasa, biasa. Nina ndeq mele nyongkol. Tas kediq, tas kediq. Spill dan anak tuan. Dan semen jaga dengan. Ya, tiang dengan beleq wah. Sampai beleq langan ning awak. Dong kembe-kembe. CCTV lo tim, satu makan nangka, semua getah, kena getah selama kulit sawit. Aoq, Bos. Oh. Nyimak wah. Pada terjadi kuli. Masalah sepil, sepil, sepil gaji, sepil ape, det semen. Oke. Suka membandingkan. Iya. Angkaq sebenarnya saq minaq no pertame sai no saq ngipe gara-gara no. Ih, dia bercatok. Cipal Pamar, Pandan Tinggal, Pandan Indah. Ite jaman ni, bae semeton, nek nyerang satu-satukan hari-hari, tidak wah solah anu. Seperti urus dengan, penghidupan dengan. Karena kita itu Nah, tukang soling jelo ni. Manusia ya. Personil di aiq mele tampung mangan no ni. Apa ni? Angkaq, ndeq tao no jaq. Kan meni jari ni untuk masalah personil te jari dengan saq bersangkutan, misalnya maq araq minaq video kan. Dan bersangkutan ni kance anu pade begejuh dendeq saq selapuq. Pade maraq TKI kan. Ni TKI anu begejuh kance saq ni. Selapuq TKI jari sin serang. Jari nen araq TKI saq pacu dengan TKI saq wah toaq. TKI saq boyaq kepeng khusus. Jari nen selapuq TKI bih kene endah jari nen. TKI saq wah bedoe bis saq wah lalo haji saq wah sukses ie bakat endah jari nangka. Polosku. irup tuh. Kan jari nan ndeq te pikiran mama nuni kan. Apa? Kasbon bae. Kon tebeng. Nenek mama. Masih birang kenakar sih Semir. Semir bulu nih. Biru. Semai nama. Ini buahnya. Pedas-pedasan itu.